أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله العظيم. Surah Al-Isra ayat yang pertama. Alhamdulillah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah Subhanahu wa Taala. Selawat dan salam kita di tengah hari ni beramai-ramai kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga selawat dan salam kita beramai-ramai di tengah hari ni kepada ahli keluarga Nabi dan para-para sahabat Nabi sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur, sama-sama terima kasih pula. Syukur dan terima kasih kepada Allah Taala, kita kepada Dia tak dak beradu-radu. Kerana kita makan nikmat Dia, kerana Dia wi rahmat kita juga tak dak beradu-radu. Kita pun demikianlah. Bersyukur, terima kasih tak dak beradu-radu. Kerana kita selaku seorang hamba Dia, yang mana kita duduk atas dunia ni sanggup mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu wa Taala. Maka hari ni, alhamdulillah, kesempatan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Taala kepada kita semua, boleh kita guna lagi umur kita sikit sebanyak ni di dalam mencari ilmu ugama, dalam memahami perkara-perkara yang berkaitan dengan ilmu ugama. Lebih-lebih lagi berkenaan dengan amal ibadat kita. Di hari ni sebagai hari yang kedua, kita mengingati Isra' dan Mi'raj. Maka hari ni sebagai sambungan minggu yang telah lepas kemarin, kita cerita dah lebih kurang berkenaan dengan dakwah Rasulullah, perjuangan Rasulullah yang paling agung sekali, iaitu Nabi bawa ugamo, sebar ugamo, bermula sekali di tanoh Mekah. Kerana Nabi lahir di tanoh Mekah. Usul asal ugamo kita, umat Nabi Muhammad ataupun Nabi Muhammad ni, ialah dia bermula di Mekah. Ketika Nabi kita lahir di situ ni, nak royak kata, orang sangat-sangat karuk. Keadaan manusia yang sangat-sangat jahat. Tidak ada pemimpin duk mimpinkan sebelum pada Nabi kita. Kerana Nabi Isa alaihi salam diangkatkan naik ke langit. Sehingga tidak ada pemimpin, tidak ada rasul. Manusia hidup sendiri. Manusia hidup sendiri tanpa pemimpin membawa ugamo yang suci. Hanya duduk di dalam kesesatan, iaitu sembah-sembah berhala ugamo-ugamo yang sebelum. Kesesatan yang sebelumnya pakat duk bawa, bermaharajalela di Mekah ni teruk sekali. Di situlah Nabi kita mula-mulanya cetus membawa ugamo, menyebar ugamo, membuka ugamo. Nabi kita bermulanya di umur dia saat ni tu 40. Kita sudah tahu belaka dah, hamba royak belaka dah. Hari ni, bila Nabi kita umur 50, dia berlaku Isra' dan Mi'raj. Kerana 10 tahun dah Nabi kita ni sebar ugamo di Mekah. Sahabat-sahabat Nabi banyak dah masuk ugamo Islam, ugamo Rasulullah. Ugamo yang dibawa oleh Nabi kita. Ugamo Allah, iaitu ugamo al-Islam. Ugamo Islam, ugamo suci, ugamo murni, ugamo tidak ada bandingi ugamo di dunia ni. Ialah ugamo Islam lah ugamo yang betul sekali. Maka setelah Nabi kita Isra' dan Mi'raj, Setelah Nabi kito berjale male doh, permulae sekali dio, bilo dio tu mula berjale dengan borok dio, mako Nabi temung dengan sekepule ore bawok api. Temung sekepule, segulunge, iaitu jin afrik. Jin afrik nilah yang hambak Nabi kito, suruh Nabi kito beradu. Dio nok godo Nabi kito. Dio nok maroh Nabi kito. Dio nok sekak Nabi kito, tokse wi Nabi kito tu berjayo membawok kesucie ugamo saat itu. Iaitu nok terimoke semaye 50 waktu pado male tu. Tetapi tak berjayonyo sekepule jin afrik saat itu, dio tak berjayo menyekak Nabi, suruh Nabi beradu, dio tak berjayo. Dio tak berjayo. Mako Nabi teruh dale perjalane dio. Deh, Nabi teruh dale perjalane dio, teruh. Berjale, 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 berjale Nabi kito. Lopak, lopak, lopak Nabi kito gi pulok. Sehinggo Nabi kito tengok. Nabi lakoh di satu pade. Nabi lakoh di satu bene sawoh besa. Dale perjalane Nabi, Nabi tengoklah. Ore duk mengete, duk menuaike gandum masok doh. Kito panggil lo ni gak kalu rumoh kito gak, duk mengete padi. Duk ceruk padi, duk pukul padi doh masok doh. Tapi yang Nabi tengoknyo, yang pelik sekali, ialah bilo dio sakning tu, nah, bilo dio sakning tu duk menuai, duk kete doh, yang Nabi tengok peliknyo, masok takdok habih-habih. Masok takdok habih-habih. Nabi beraso pelik. Bilo dio ceruk, ceruk, pukul, ceruk, pukul, ceruk, pukul, ceruk, pukul, ceruk, pukul. Ha, tu. Habih laju dio suk doh tanoh dio. Habih doh gandum dio, dio paling tengok balik belake. Allahu Akbar. Masok pulok. Masok pulok. Dio ceruk pulok, dio pukul pulok, dio kete pulok, dio menuai pulok. Gandum yang masok sakni. Bilo habih laju dio, dio paling sebeloh belake tengok, Allah, masok pulok. Jadi duk buoh bele-bele, duk buoh bele-bele, duk buoh bele-bele. Hok kete, hok ambik, ambik, hok duk tumbuh, tumbuh, hok duk masok, masok. Allahu Akbar. Nabi beraso bengong. Nabi tak reti nok baco gambare yang Allah Taala tunjuk kepado dio male tu. Nabi tak reti. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apolah gambare yang Allah Taala tunjuk ni? Yang Allah Taala tunjuk ni gapo namo, Jibril? Aku tak reti weh Jibril." Jibril pun ceritolah, "Ya Muhammad, itulah Allah Taala tunjuk kepado mung male ning ni, gambare ni ni. Nok royak kepado mung bahawoso umat mung lagi ake date Muhammad lepah pado ning ni. Umat mung doh Isle belako doh. Bilo dio ikhlah, bilo ikhlah niat dio saat itu sedekoh jariah. Bilo dio bersedekoh jariah, tulah pahalo dio, ya Muhammad. Tuhe tunjuk supo denga ore duk ambik gandum tak habih-habih. Ore ambik gandum tak habih-habih. Lagu tulah Muhammad, umat mung lagi ake date yang suko sedekoh jariah. Suko wak masjid, wak balasoh, wak tadika, beli tanoh kubu, buak sekoloh, buak bala-bala sekoloh pondok, buak banda pondok, buak banda sekoloh, apo ni, buak masjid, apo ni, bala sekoloh tahfiz, masjid sekoloh tahfiz, tepak budok-budok belajar nok oyak tu. Tu nok oyak tu. Nah, kito masuk sehe duit kito di dale tu. Mako ninglah Jibril kato Muhammad. Ninglah, Muhammad, pahalo ore yang berjariah. Tengok. Jadi pahalo jariah ni kuak, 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 kuak. Pahalo jariah ni kuak nok oyak tu. Tu. Neh. Pahalo jariah ni kuak sekali. Iaitu tidok ado bandinge doh. Hok Nabi dio royak dale hadih kato tigo perkaro takdok beradu-adu deh. Tigo perkaro yang Tue dio mati pun, amale dio ataupun pahalo dio tok beradu-radu. Turut bersamo denge tue dio gi dale kubur. Tue mati duk dale kubur doh, pahalo duk sapa lagi, takdok beradu-radu. Ha ni panggil sedekoh jariah. Nah, yang kito maklum, yang kito telah maklum bilo-bilo doh. Ha ni kito keno banyok hari ni buku ni doh ni. Ha, buku ni doh ni. Nah, ambo demo supo lah. Jadi hari ni kito keno tekadke bendo ni di dale hidup kito hari-hari. Selain daripado kito habih doh belanjo-belanjo untuk nok wak make hari-hari, ado lagi sekok duo kito sedekoh jariah lah ke jale Allah. Hok ni lah kito nok gi cime di akhirat esok. Sebagaimano ambo duk cerito kato kelebihe dio ni gak Allah. Luar biaso, luar biaso. Hari ni kito tok napok lah mano lagi. Sekadar ambo royak gitu yo. Bilo demo berado dale alam barzakh sendiri, hari demo mati, ore kambuh demo ke dale kubur, demo buleh tahu satu persatu lah. Bahke demo maroh ke diri demo. Geno gi duk wak sikit. Allah, Allah, padahal duit ado lagi, ore 300 lagi hari tu. Kalu wi perabih pun royak tu, Allah. Kerano kito wi pah, kelucuk pado tange kito, sudoh. Duk dale banci Tuhe selalu doh. Duk dale banci Tuhe selalu doh. Tok tubik-tubik lah doh. Syarat kito ikhlas. Ingat molek, syarat ikhlas. Pah tu hok lain pulok, lain pulok. Duk tok banyok hari pulok, demo todek nu pulok. Perah, sudoh. Allahu Akbar. Telucuk di tange kito, sudoh. Duk dale banci Allah Taala lah. Bo ore gi tane kito, hari ore usung kito gi kubur. Yang mano kito tinggal rumoh kito, tinggal bini kito, tinggal anok-anok kito, tinggal kereto kito. Tinggal kebun-kebun kito, hok ning lah duk mari berak, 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 berak. Sungguh weh. Ha. Lah, Nabi royak sungguh babo tu duk royak hok Nabi royak. Oh, sungguh weh. Beraso nok lagi. Tapi gak, aku ni duk saye lagi hari tu. Ha, ore hok buleh kiro tu lah. Ha, duk jadi ado sifat kedekut tu ado lagi. Saye, ore hok takdok roh dio. Buleh wi 20 kok, yo dio takdok roh, takdok apo doh. Takdok sio-sio hidup kito di dunio. Hok ni kito nok sekali di hari ni, takdok doh. Bahke kito beraso mujur adonyo syariat, adonyo une-une, adonyo buleh kherak, kito sebagai umat Nabi Muhammad ado sedekoh jariah dale ugamo. Ha, dale ugamo nok royak tu. Kito banyok, ambo yakin ado ore banyok duit. Banyok mano? Kalu hok 100 buleh wi 200 tu belana. Nok royak tu. Tapi tok bui. Misal kito kato, mako ake sesa dio nu esok. Apotoh lagi ore hok ado ribu. Ha, ore hok ado ribu nyo wi 100. Allahu Akbar. Kalu ku wi 1000 hari tu buat. Allah, setaro nimo. Allah, banyoknyo, ya Allah. Allah, pahalo ku, ya Allah. Nok gi time di akhirat esok. Duk dale kubur tengok yo baru, takdok time lagi. Nok time duk dekat titi Siratal Mustaqim tu. Tepat hisab, tepat hisab amale tu. Ore hok takdok berjerit. Ore hok takdok amale berjerit nok royak tu. Nok wak geno lagi, nok pisoh tok leh doh. Nok pisoh tok leh. Nok royak ko waris atah dunio tok denga. Walau kito tinggal banyok juto ko anok kito. Luahnyo kebun. Ha, besarnyo rumoh. Banyoknyo harto, tapi tok leh wak gapo doh. Ko duk teriok sano doh lah. Ha, ni ore menyesal di akhirat lagi ake date. Ha, ni nok royak tu, apo panggil, Tuhe tunjuk ko Nabi kito besar duk lakoh pade. Takdok beradu-radu, menyedung sekali. Sayo terpanggil menyedung sekali, takdok beradu-radu, ambik buoh, ambik buoh, ambik buoh, ambik buoh, ambik buoh. Paling belake ceruk pulok. Habih laju dio paling belake ceruk pulok. Habih laju paling belake ceruk pulok. Takdok habih-habih. Tu male Nabi kito Isra dan Mi'raj. Ha ni nok royak tu kebesare sedekoh jariah, takdok banding lah. Ambo pun tok reti nok royak lah. Tok reti nok royak tu setaro mano lagi tok tahu doh, tok reti doh. Buleh royak begitu yo. Pah tu kito nanti raso sendiri doh. Kito nanti terimo sendiri doh. Kerano Nabi royak tu, "Ad-dunya darul mamar." Dunio ni tepat lalu jale. Negeri yang melalu jale. Tepat kito lalu jale. Sebab tu kito hari ni duk berjale, duk berjale, ambo duk berjale, demo duk berjale. Hok sapa doh, gi taruh di kubur Tok Khodo. Hok sapa doh. Usung gi situ, cuk, situ doh. Ha, gi tengok anok, gi tengok nese. Ha, nese batu ko, ha, nese seming ko, nese pun kayu ko, tak dok kiro. Ha, nok royak tu. Kito tak sapa lagi, ambo tak sapa lagi. Ha ni nok royak tu kito. Tapi Nabi kato, "Wal akhiratu darul jaza." Akhirat ni negeri balasan. Negeri balasan, terimo balasan. Hok kito nak wak hari ni, dek nu lah besek nok terimonyo. Dek nu hala besek deh, sejik deh. Ambo wak 40 butir sejik semuo. Alhamdulillah, terimo dek nu. Ha tu akhirat nok royak tu. Tuhe tak ghaik walaupun sekok di dale banci dio. Tak ghaik, tak ghaik, tak ghaik, tak ghaik. Suk gapo duit kito jatuh. Duit kito jatuh, bik kito jatuh. Ado hambo Allah Taala jupo bik kito. Duit duk dale tu 4,000. Sekali ngan บัตรประชาชน. Tak cekak nok cari, tak cekak nok cari, tak cekak nok cari. Tak temu, tak temu, tak temu maksud. Tapi kito mati esok lah. Malaikat kato, "Bocik ni, pahalo bocik ni." Mano pahalo ambo, mano ni? Ado, bocik? Ah, tak ado, tak ado. Buke ambo, buke ambo, buke, buke. Tu nok royak tu kito di akhirat esok. Ni pahalo hok bocik ambek lah. Ai, pahalo hok mano tu ko ore lain ke? Dok, hok bocik, bocik. Dah lamo dio royak, bocik ado jatuh duit dok dekat dunio dulu? Pernah dok jatuh bik duit dekat dunio dulu? Ado, ado, ha ni jalan. Ore temu bik bocik, yo tulung wak khairat. Yo tulung wak khairat bocik, duit hok dale bik tu yo masuk sejik. Dio wak sejik, yo wak gapo tak kiro lah. Ning pahalo bocik ni. Hok dio pun ado, Tuhe wi jugo. Tu hok kito nok royak. Apo panggil ore tulung buat kito. Ha ni royak ni. Melainke dio mencuri mek make, tak ado roh lah. Ha, tu sajo belako lah kito pun. Ha, tu. Ha, tu keadae kito lagi ake date. Ning gambare yang keduo. Mako Nabi kito locak pulok. Lepah tengok ore duk mengete sak ni tu Nabi locak, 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 locak lagi. Jupo denge ore duk hatuk kepalo di batu. Duk hatuk kepalo di batu. Pelik Nabi tengok. Ih, tak reti aku ni. Tuan Nabi duk peruk tengok tu. Nampak ore duk hatuk kepalo. Pop. Pop. Tuan bergaduh, aduh lah, aduh, aduh, pop, aduh, aduh, pecoh dau, meroh. Supo nak muai keno siku tu lah. Jak sebar, rama. Ih, pelik. Kalu kito beradu, mugo sakit kepalo kito. Ni dok ado, aduh, aduh, pop, aduh, aduh lah, aduh, aduh, pop, ha, tu dio. Nabi kato, la ilaha illallah. Apo tu Jibril, he? Buleh ore duk hatuk kepalo tak nok beradu-adu tu. Pecoh berdaroh habis. Ha, Jibril kato, itulah Muhammad. Tuhe nok tunjuk pado mung nyo male ning. Gambare ning ialah Muhammad, mu tahu ke dok? Tuhe nok tunjuk umat mung lagi ake date. Umat mung yang suko menangguh-nangguhke semaye. Ha, yang menangguh-nangguhke semaye. Berihi tangguh. Dan dio kijo jugo laksanoke semaye tu. Dio menunaike sembahyang itu denge keadae berat dan jugo malas. Kito panggil kato ore semaye denge keadae tebeng. Geliak. Tidak. Suko tangguh. Banyok ore kito lagu tu. Neh, masuk zuhur tai male doh. Duk kokeh, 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 bini kato, "Aloh, datuk ni wak gapo namo ore be?" Hei, ore be tai male doh. Allah, deh lah mek munggu. Ha, woh deh tu, woh deh tu banyok. Tidak. Ha, tu. Duk seta pulok bini kato, "Hei, semaye-semaye lah, kato lagi ore be sa ke." Allah, mek munggu. Supo tak reti datuk ni gak. Duk seta pulok. Hei, ore nok be sa tu. Allah, deh lah, berdapat 4 rakaat yo, aku caku seta yo. Nah, aku caku seta yo. Nah, tu ore suko menangguh-nangguhke semaye. Tak suko segero semaye. Tak suko segero. Caping tak ado aroh kito kato. Neh, tengoh dale perjalane nok gi ko Chiang Mai, Chiang Rai. Oh, sejik tak dok tengoh jale, nok beradu di mano ni? Ha, mano lagi pong minyok ni, nok bawok ni. Air pun tak dok atah kereto. Ha, tu kito duk berjale tu lain lah kito kato. Neh, duk tangguh saat itu, duk cari tepak-tepak yang sesuai kito nok semaye. Ni dok di rumoh. Ore bekiu, kiu, kiu, dok dio duk kari. Duk kokeh, kokeh, kokeh tangguh. Ha, ni nok oyak kato, Tuhe tunjuk jugok. Tuhe tunjuk jugok keadae pasa ni. Ning kito nok oyak kato selain daripado Nabi tunai semaye pado male tu Israk dan Mi'raj ni. Dio Israk Mi'raj ni เป้าหมาย dio semaye. เป้าหมายหลัก. เป้าหมายหลัก dio tu semaye. Tapi gambare ning ni untuk nok sempurnoke kito hidup di dunio. Sekadar semaye sajo tok sempurno kito. Keno ado bendo lain lagi. Dio kato, oh, dio tu semaye. Dio tu semaye doh limo waktu lekak doh, tapi duk curi. Dio tu semaye limo waktu doh, tapi duk ngaruk ore. Tok sempurno. Sebab tu gambare ni sebagai tambahe, sebagai เสริม untuk sempurnonyo hidup manusio di dunio ni. Ha, semuo tu 18 gambare. Ha, insya-Allah kito ake royak wi habih. Satu persatu. Ha, tok habih minggu ni, minggu depe pulok. Ha, kito ake royak. Kerano apo? Bendo ni kito nok tahu, kito nok baiki diri kito. Selain daripado kito jago semaye doh, gapo yang kito patut jago lagi? Gapo yang kito keno tahu lagi, keno jago lagi? Ha, kito tengok gambare sok-sok ni ado arti belako. Buke Tuhe tunjuk ko Nabi kito male tu tu, mano untuk nok tengok ko doh. Dok. Sebab tu ulamo-ulamo lo ni kare kitab. Ambik daripado riwayat-riwayat dale hadih Nabi tu. Buat satu kitab Isra dan Mi'raj. Beratuh-ratuh muko. Panjenyo. Nok royak kato Isra Mi'raj ni penting di dale ชีวิต manusio Isle. Sebab tu ore panggil หัวใจหลัก dale ugamo Isle ni. Sebab tu tepak kito tak dok beradu-radu mengingati Isra setahun sekali. Tidak. Ha, tu. Ore tok reti dio kato, "Apo Isra pulok doh?" Mung tok reti tu. Ha, mung jahil banyok lagi. Kerano Isra Mi'raj ni banyok pengertie dio. Banyok, apo panggil apo ni, kito dapat ambik pengajare di dale perjalane Nabi. Baik gambare-gambare, baik temue, baik banyok, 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 banyok. Semuo tu buleh ambik belako. Nabi semaye di Baitul Maqdis. Nabi jadi tok ime dale masjid tu, memberi arti pengajare banyok kito. Nok royak kito banyok nok royak tu. Buke sio-sio, buke bari pok ni. Ha, bendo ugamo. Sabit sapo dio gi ingkarke Isra Mi'raj, kemungkine besar ore jatuh ugamo. Tidak. Kafir nok royak tu. Kalu tok cayo Nabi kito Isra dan Mi'raj. Ha, tu nok royak tu besar tok besar. Ha, sebab tu kito mengingati setiap tahun. Ha, setahun sekali kito royak buku tente Isra dan Mi'raj. Kemudie Nabi kito locak gi pulok. Locak, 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 terkeja, terkeja, terkeja denge Borok gi. Nabi beradu di satu tepak. Jibril kato, "Beradu Muhammad sini. Brek, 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 brek Muhammad weh. Ha, beradu sini." Tengoh male gelak gelemak. Male 27. Jibril kato apo? Jibril kato, "Turun Muhammad, turun. Semaye Muhammad duo rekaat sini." Nabi kito pun semaye lah duo rekaat. Ikut Jibril royak, dio tak apo Nabi kito. Ha, kalu kito kok, ha, tekai. Turun pulok doh. Oh, gigi ha Jibril serabut. Nabi dok, Nabi. Tu nok royak tu Nabi kito ni ore come. Semaye duo rekaat sebagai semaye tahiyah. Untuk nok membesarke tepak tu. Mako seteloh Nabi kito naik gi doh, Jibril kato, "Naik Muhammad gi. Jange lewak. Ha, jange wak lewak-lewak, kito nok gi cepak-cepak." Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo tepak mung suruh ku semaye sakni duo rekaat?" Nabi tanyolah Jibril. Jibril kato, "Situlah Muhammad, tepak mung nok hijroh lagi ake date." Mu ake hijroh lagi ke date mari duk situ, pak mu semaye tu. Kawase tu lah kamu ake dirike satu negaro Islam. Di situlah kamu ake buak rumoh tanggo mu. Di situlah mu akhir hayat mu dale perjuange mu. Ha, tengok mano? Iaitu Madinatul Munawwarah. Dulu namo dio Yasrib. Namo dio Yasrib. Tekoh Nabi kito semaye, ha, di male tu tu. Terkena dale kawase tu tu, terkena dale di kalange ore Arab, namo dio Yasrib. Lo ni doh tuka jadi Madinatul Munawwarah. Madinah, hok ore duk gi Mekoh ke. Hok di kubur Nabi tu lah. Allah, Nabi duk situ, tak dok aroh doh Nabi kito. Akhir perjuange Nabi kito berakhir di situlah. Di Madinah tu lah. Dio berakhir hayat di situ dah. Dio hembuh napah kali terakhir di rumoh Siti Aisyah. Dio mati di rumoh Siti Aisyah. Ha, tu nok oyak kato Nabi kito. Kubur ado sapa ke hari ni. Dale masjid dio kubur. Kerano rumoh apo ni, rumoh Siti Aisyah dulu duk tepi masjid. Belago pitu denge masjid, nok oyak kato Nabi kito. Tu rumoh Siti Aisyah. Dulu masjid Nabi duk luar pado, dulu rumoh Nabi dulu, kubur Nabi dulu duk di luar masjid. Lo ni Saudi dio buak wi sapa duk dale masjid. Tu nok oyak kato. Tepak kubur Nabi tu rumoh Siti Aisyah, nok oyak kato. Ha tu Nabi semaye pado male tu. Ha, Jibril suruh semaye tu kato, ning tepak mu nok mari duk Muhammad. Lalu tulah Nabi pun locak nge borok gi pulok. Locak, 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 locak pulok. Allah, Nabi jupo pulok gambare yang ke berikut. Ha, tu yang kepak. Nabi tengok pulok satu gambare pulok. Ore duk berbogel. Ore duk berbogel, ore duk telanye. Allah. Buke Mat Saleh. Ha, ore telanye, ore telanye. Tino jate telanye belako. Pah tu duk capur gaul. Duk capur gaul. Pah tu yo jadi kelum, jadi kelum, jadi berkawe. Ha, supo denge kawe uto, kawe kambing doh. Merayau ke sano kemari. Kito panggil kato yak berderu ko tu, ke yak berderu ko ning. Ore hok telanye sak ning tu. Oh lah cema, tue ni cema yak celotoi busuk. Duk cari makene busuk-busuk yang ado di situ. Duk make cema, make bendo cema. Ih, pelek, sake ko gapo tak tahulah. Tuhe tunjuk satu kepule dale perjalane Nabi. Ih, pelek. Mako Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo ore duk telanye lagu tu, ya Jibril?" Tue cema, rambut-rambut gusuk bih. Tak tahu ke mano, jate tino nok oyak tu. Telanye, tak dok kain secaping pun. Tu tino jate. Tapi deru gi kok tu, ke gi kok ni, duk cari temu gapo bendo mapuh make, bakak make. Tak dok kiro doh make bendo cema. Jibril kato, "Tulah Muhammad, gambare tu Tuhe nok tunjuk ke mung. Bahawo umat mung lagi ake date ore yang tak keluar zakat. Ore tak keluar zakat cema. Make bendo busuk-busuk. Nok royak tak cuci ore tak keluar zakat ni. Dio menego tak beri zakat. Dio duk make bendo-bendo tu tak dok beri zakat, ore tu make harto cema. Ore tu duk dale busuk." Ha, ni nok royak kato. Keadae nok royak. Tak cuci, tak cuci. Jadi kito reti tengok gambare ni molek-molek sajo untuk nok proses kito. Walau tue semaye, tapi zakat tak keluar. Tidak. Ha, tengok. Ha, ni nok royak tu bendo-bendo yang nok comel kito. Selain daripado Isra' Mi'raj nok royak semaye doh, tak sempurno semaye kito kalu tak keluar zakat. Kalu tak keluar zakat. Tak sempurno semaye kito kalu semaye kito duk tangguh-tangguh sokmo. Tengok gambare nok royak tu. Neh, tak sempurno hidup kito kalu kito tak sedekoh jariah. Sekadar semaye tak gerak. Tapi semaye ni asasi nok royak tu. Ha, tu nok royak tu. Keno sedekoh jariah. Ha, tu nok royak tu. Mako Nabi kito pun terja, terja, terja gi pulok. Gambare yang berikutnyo, Nabi kito lalu di satu tepak. Lalu di satu pade pasir. Nabi kito sapa di satu tepak tu, bau harung serebok. Mace lalu kok kele minyok wangi. Supo kito lalu kok kele ai bahu. Ataupun kebun bungo. Yang kebun itu berbungo penuh pena di dale kebun tu. Bau sedak wah. Bau sedak. Sehinggo Nabi kito tanyo, "Ya Jibril, apokoh kawase ni Jibril? Begitu lalu bau ni. Sejok kito bejale tadi sapa ke sekare la ni tak dok bau. Date-date sini kito lakoh sini bau. Ha, udaro sini bau sedak ya Jibril." Jibril pun cerito ke Nabi kito, ning lah Muhammad. Tuhe nok bezohirke kebenare Isle. Tuhe nok bezohirke kebenare Isle. Ado pak hambo Allah Taala, pak ore hambo Allah Taala yang menegakke ugamo di depe kerajae yang zalim, iaitu Firaun. Ado pak beranok Masitoh, ya Muhammad. Di maso Firaun duk jadi kerajae di Mesir dulu. Ado pak beranok. Ha, ado pak beranok dibunuh oleh Firaun, dizalim oleh Firaun, direbuh oleh Firaun di dale kawoh besa, di dale puyuk yang besa. Ai gelegok glok, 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 dio sele di dale ai. Ha, tu pak beranok, pak beranok. Mako ning lah kubu mayak yang ore tane sini Muhammad. Tuhe wi jadi bau sedak Muhammad. Untuk nok menzohirke kepado ore hidup, inilah kemuliae ahli syurgo Allah Taala. Inilah Tuhe mulionyo ore pak beranok ni ya Muhammad. Nabi yo tak tahu, tak kena yo maso dio. Nu maso Nabi Muso lagi. Ha, tu kisohnyo. Sapo dio tu? Ialah Masitoh. Ha, Masitoh ni panggil ahli syurgo. Dio hidup maso Firaun dulu lagi. Ha, dio jadi tuke menyisirke anok Firaun ketiko selepah anok Firaun saat itu mandi. Setelah anok Firaun dio bercuci, dio mandi doh anok tino dio, dio sebagai ore tuke sisir. Tuke sisir rambut, sisir, sisir. Tebah dio bejangok lah buleh jadi. Ha, tu Masitoh ni. Tak dok geno-geno. Pado awal dio duk kijo molek, duk kijo molek. Tetapi akhirnyo pado hari tu dio nok nahah. Dio nok nahah. Tiko dio duk menyisir anok Firaun saat itu, takdir Allah Taala sisir yang duk pege tu gi jatuh. Gi jatuh tanoh, paing. Dio pun telatoh tubik, "Allahu Rabbi." Tubik di mulut dio, "Allahu Rabbi." Anok Firaun dio reti, dio pehe tu Allahu Rabbi. Dio pun jengok tengok. Tengok ke Masitoh, tuke menyisir rambut dio tu. Dio tanyo Masitoh, "Hei Masitoh, ado lagi ko Tuhe selain daripado ayohku?" Nok oyak kato, mugo ore berime kepado Firaun belako. Ore bertuhe kepado Firaun. Semoh Firaun. Mengaku kato Firaun ni Tuhe. Bilo denga Masitoh kato, "Allahu Rabbi," Allah Tuheku, selalu dio beraso pelik. Geno Masitoh kato, "Allahu Rabbi, Allah Tuheku"? Geno Masitoh tak berime kepado ayohku? Geno tak kato, "Fir'aunu Rabbi, Fir'aunu Rabbi, Firaun itu Tuheku"? Geno tak kato gitu? Dio tanyo Masitoh, "Hei Masitoh, ado lagi ko Tuhe selain daripado ayohku?" Masitoh kato, "Yo, ado." "Sapo dio Tuhe?" "Allah." Ha, tu Masitoh kato, "Allah, buke ayoh mung Tuhe. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah Tuheku dan Tuhe mung. Buke Tuheku sajo, Tuhe mung jugo." Situlah duk nyak. Duk senyak seketiko. Tak berapo lamo, sapalah berito ning kepado Firaun. Anok dio mengadu kepado Firaun, sapa berito ni. Royak kepado ayoh dio, kato, "Ayoh, ado lagi Tuhe selain daripado ayoh." Sapo dio royak? Masitoh. Ha. Masitoh kato sapo dio? Allahu Rabbi. Is. Maroh selalu, panggil Masitoh mengadak tuan rajo. Masitoh pun masuk mengadak Firaun. Firaun pun tanyolah. Ha, tanyolah lebih kure. Mako didapati Masitoh kato gitu sungguh. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah Tuheku dan Tuhemu. Firaun maroh. Dengar Masitoh ucak lagu tu maroh sekali. Kerano dio Tuhe, dio anggak dio Tuhe. Tuhe ni berok kecing nok royak tu. Ha, ketuk busuk Tuhe ni. Ha, tu nok royak tu. Masitoh tak cayo. Dio suruh Masitoh kelik semula, semboh dio. Masitoh tokse, Masitoh tokse, tokse. Bilo tokse itulah dio igak habih. Dio takak habih anok beranok, pak beranok ambik buh lajih habih licing. Ha, tanyo, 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 suruh, suruh, suruh. Masitoh tetak di atah ugamo Allah. Tetak semboh Allah, Masitoh. Walau demo nok wak lagu mano ikutlah. Tawakal ala Allah, seroh dirilah. Ha, tu nok royak tu. Akhir sekali dio wak keputuse bunuh. Tak leh taruh ore Masitoh lagu ni. Kalu kito taruh dio, biar dio lagu tu, dio ake sebar ore lain pulok. Bunuhlah Masitoh. Hari bunuh Masitoh saat ni dio istihar kepado rakyak jelato untuk mari menyaksi bersamo bahawo Masitoh ni lagu ni, bilo tak turut dio, bilo tak bertuhe denge dio, dio nok bunuh hidup-hidup. Lalu tulah dio perintoh kepado askar dio, carilah kawoh, cari puyuk besar. Pingak api dale majlih tu. Tengok yak berasak. Bubuh air penuh supayo kito nok menanok kawoh. Bilo air gelegok doh, Masitoh pak beranok duk cace doh. Ore rama duk tengok Masitoh. Pakak duk lahung ke Masitoh, Masitoh mengakulah Masitoh. Kalu mu mengaku, mu selamak Masitoh. Mu mengaku mu selamak Masitoh. Masitoh tak ado, Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Duk lagu tu lah, Allah Tuheku. Buke Firaun dok Tuheku, Allah Tuheku. Masitoh tino garik yo. Nok royak tu ime dio ni ime teba sungguh. Masitoh nok royak tu. Ha, tu keadae Masitoh bawo ugamo, menegak ugamo. Ha, tu Allahu Rabbi. Firaun duk tanyo geno Masitoh, mu nok bertuhe denge aku ke dok? Mu nok kembali kepado ugamo asal ke dok? Ugamo aku ni. Dok, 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 dok. Kalu mu tak mengaku Masitoh, hari ni geno-geno aku nok sele dale api, dale air panah. Ha, tu Masitoh tegak tu. Masitoh duk kepong anok kecik. Hok duk pek dado sore. Tu nok royak. Bilo keadae lagu tu, tak make kecek doh Masitoh, tetak di atah ugamo yang sebenar, Firaun suruh askar dio ikak. Kilah siku tange. Kilah siku ikak kaki. Suruh askar dio pege sini di bahu sore, di sini sore, pege di kaki sore, sele. Sele tok laki mulo-mulo, klub, turun. Ngukuk, klub, te muko dulu, gug, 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 kocok. Oh, nok habih napah tu gak wi, tenes sako le kawoh tu. Tu nok royak Firaun zalim tak zalim. Tu kijae Firaun nok royak di maso dulu. Ni keadae ore yang sesak di maso dulu, keadae lagu tu lah. Tidak ado peri kemanusiae. Tak ado kesie belah. Ore biaso ni nok royak tu. Pade Tuhe buak dio lagu mano. Mapuh tegele dale Lauk Meroh. Bilo dio hambak Nabi Musa alaihi salam. Tuhe balah dio akibat dio sapa ke hari ni ialah mayak dio tak hancur. Tuhe nok wi jadi tando-tando. Inilah nok tunjuk kepado umat ke belakange kato, ning seore rajo yang zalim mengaku Tuhe. Hari ni jadi mami, mami, mami. Duk di พิพิธภัณฑ์โลก. Duk di Angkerik ko Amerika, wallahu a'lam lah. Lo ning ore Mat Saleh duk wicai, duk wak wicai, tu wicai ni mace-mace. Mayak dio Tuhe royak doh. Akan kekal sapa hari kiamat esok. Nok wi generasi-generasi lagi akan date dapat menyaksi bersamo. Inilah tando ore yang paling kufur denge Allah Taala sekali. Ambik mengaku Tuhe, pangkak Tuhe dio mengaku, lawe dio denge Tuhe nok royak tu. Ha, ni Firaun nok royak tu. Ha, ni. Neh, kito buleh tengoklah akhirat esok, kalu masuk syurgo. Kalu masuk nerako, duk kali denge dio lah. Ha, tu nok royak tu. Neh, kalu kito masuk nerako, apo molek Firaun kato mari jugok eh. Tak dok apo baru eh mu ni. Ha. Ha tu keadae Nabi kito tengok. Bilo dio sele doh tok laki Masitoh ni, sudoh siap akik, akak daripado kawoh yak berasak, letok belunju mayak. Ai titik tak, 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 lokoh bilo. Lokoh muko-muko, lokoh dado-dado noyak tu. Ha, keno ai panah. Letok situ dak. Pakai bunuh dak peh, dak peh tu lah. Ore duk tepik lah, ore duk tengok, duk menyaksi dale majlih pembunuhe masalah Fir'aun bunuh Masitoh sekeluargo. Ha, tu. Dio tanyo pulok. Hei, Masitoh, keno Masitoh? Hei, mu masih berdegil lagi ke? Mu masih kerah perut lagi ke? Tengok tu tok laki mu tok kuat lagu mano. Hei, mu nok ngaku dok? Fir'aun kato ke Masitoh. Masitoh dok, Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah Tuheku dan Tuhemu. Buke mung Tuhe dok. Allah. Buke Tuheku, Tuhemu gatik. Allahu Akbar. Deh. Nok royak tu apo? Nok royak tu kerah tok kerah dio. Ha, ni Masitoh. Baik, Masitoh, kalu mu tok ngaku. Igak. Kerak pulok. Anok besa dio, anok jate dio. Kilah siku anok jate dio pulok. Ikak kaki kerak. Doh. Nok gelepah tok leh doh lah. Nok lari ke mano? Kak pege di sini, di bahu duo ore kak, lek tu lek ni. Sele kerau pulok. Ha, geleguk, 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 glok, glok, glok. Tange duk belake lah. Ngono tu. Ha, tu sajo. Gelepah, gelepah lai kawoh, kaki duk kuk, tanja tu kuk, kuk, kuk. Tu sele dale puyuk, sele dale kawoh. Ha ni gambare nok wi napok keadae zolimnyo Fir'aun. Ha, guk, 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 suk napah, nyak. Wak tubik. Sekali dio pege, wak tubik. Yak ceruk cerak, ceruk cerak ai noyak tu. Ha, tamboh ai. Tengok Masitoh. Geno Masitoh? Lepah ni gilire mung Masitoh, kalu mu tok ngaku Masitoh. Ore ni gak Masitoh, Masitoh, ngakulah Masitoh. Ngakulah Masitoh, selamak mung Masitoh, selamak mung Masitoh. Ha, tu. Nok royak kato, Fir'aun dio sengajo yo keroh ore. Dio wak gapo-gapo hukum ni yo keroh ore. Dio nok wi ore tengok, nok wi ngeri. Nok wi pakak takuk kato ning Fir'aun ni. Ore tok derako lah. Ha, tu nok royak kato. Ha, nok wi ore pakak tengok. Ha, tu. Bilo pakak tengok belako tok berani ore lain. Ha, tu nok royak. Tapi yo cu. Yo cu tengok. Lalu tulah boh yang ketigo, ai gelegok molek doh, ai berasak molek doh, ai menguak molek doh. Geno Masitoh? Heh? Mu masih kerah lagi ke Masitoh? Mu masih tok sir beruboh lagi Masitoh? Masih mung tok tuka lagi bertuhe padoku Masitoh? Heh, Masitoh? Masitoh royak, Allahu Rabbi. Allahu Rabbi wa Rabbukum. Allah Tuheku dan Tuhemu. Lalu tulah, apo ni? Fir'aun kato, baik Masitoh. Baik, baik, baik Masitoh. Aku nok suruh aska aku rebutke anok yang mu duk kepong di dado mung tu, ku nok suruh lepa turun lai kawoh. Allahu Akbar. Suruh aska dio gi pege. Gi ambik anok hok duk pek dado meroh-meroh tu. Nok suruh lepa dale kawoh tu. Situ Masitoh denga perkatae tu, mula tergugak hati Masitoh. Mula gonye hati Masitoh. Kerano saye kepado anok yang tok berdoso. Kerano saye kepado anok yang tok berdoso gapo, takdok saloh gapo, budok-budok. Ha, mula hati dio keno. Ish, ngaku ko? Ngaku apo? Hei, ngaku apo? Ngaku apo? Ha, panggil taraddud. Tuhe dio tahu dale hati Masitoh. Situ Tuhe wi buleh kecek anok dio duk kepong. Anok kecik dio meroh-meroh duk kepong tu buleh kecek. Ha, yo pelek. Duk kepong. Date anok bunyi soro di mulut anok dio. Ya ummi, hei ibuku, tetaplah kito di atas ugamo yang sebenar. Denga di anok dio tu. Hei ibuku, tetaplah kito di atas ugamo yang sebenar. Maksud jange duk begonye. Jange duk begonye. Anok dio hok tok besok. Meroh-meroh duk pek dado lagi. Situ Masitoh yakin 100%. Dio peluk anok dio rapak, dio siung, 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 siung anok dio. Rapak ngan dado dio, pengak, rapak, klem. Tujung duo beranok dale kawoh doh. Sanggup mati duo beranok kerano tetak di atah ugamo yang sebenar. Ha ni sejaroh Masitoh. Ning kubo Masitoh. Pade Tuhe wi, Tuhe wi apo? Tuhe wi bau sedak pade. Ha, kemuliaan dio bawo ugamo Isle tu, yak tu. Ha, dio tok jong sanggup di depe, apo panggil, kerajaan yang zalim. Ni Masitoh nok yak tu. Ha, ni ime Masitoh habih pak beranok. Pak beranok ning mayak ning buak selube yo, ore tani dio. Nabi bejale male tu bau sedak wak, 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 wak. Tuhe nok tunjuk ke Nabi kito kato ning Muhammad, di antaro hambo-Ku yang mulio di sisi Aku, nok yak tu. Ning lah ahli syurgo Aku ni Muhammad. Nok yak gitu. Ha ning keadaan kito bawo ugamo Masitoh. Kito tok nok kecek, demo nok gi cari kawoh tu kito ngaku dok. Demo tok jago lah nok sele dale kawoh. Tok soh gi cari wak letih beli yo. Ngaku lah kito. Ime kito nipih baye yo kito. Sabit nok yak tu berak, kito berak, berak. Demo wi gulo li yang ngaku doh. Nok yak tu. Ha ni nok yak kito ugamo nok yak tu tok kemah, kito tok kemah. Ning kito sedak tak dok ujie gapo, ni tak dok ujie gapo kito duk lah ni. Cubo ujie sikik, siak gonye gogak-gogak. Covid baru ni gogak doh kito. Tidak. Covid baru ni hok teruk-teruk je. Mato sina mu, mato sina aku doh. Jadi supo tok harak mu aku doh, nok yak tu. Ha, tu taro tu baru. Kiamat tok mari lagi kito ni. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha wa qalal insanu ma laha. Tak dok lagi gepo-gepo bomi yang menando kato kito ni kiamat. Kalu mari kiamat siak lah, rorai-rorai rutuh habih. Tanoh-tanoh mengekoh habih. Ha, siak sungguh lah berkali. Tok padu mu aku doh ado beraso. Ni Tuhe wak lagu tu. Covid baru ni pun nok yak tu masing-masing duduk doh. Masing-masing tak ado tanyo doh. Ore duk tepi rumoh pun tak dok caro doh. Aku takut ke mu, mu takut ke aku. Tak dok sale doh, akik tange sajo doh. Ha, tengok kito nok yak tu. Ime kito tak dok doh, ime kito. Takut Covid hinggo sapa tingga Allah pun ado. Tingga Tuhe telajok. Takut ke penyakit tingga Tuhe. Nok yak sesak doh kito. Ha ni tak apo ko ke hinggo, ke hinggo ni. Kelik mula, kito keno tetak denge Allah Taala. Tetak kato bendo ni hok Tuhe. Sepatut kito keno kumpul belako pakat berdoa, "Ya Allah, Tuhe ku, hilelah penyakit-penyakit Covid ni, ya Allah. Dan penyakit lain lagi, ya Allah. Hilelah daripado kapung kami, daripado ahli keluargo kami, daripado rakyat-rakyat kami semuo ni, ya Allah." Keno pakat berdoa lagu tu belako. Hati keno hadak Tuhe belako. Ni dok masing-masing, mu hati mu dak kau tu. Ha, tu nok yak. Ime masing-masing doh. Ha, tu. Pado kalu kiamat sungguh pade lah. Pade lah Tuhe royak kato di pade mahsyar esok, masing-masing bawo diri ko ni doh. Masing-masing bawo diri. Fala ansaba bainahum yauma idzin. Tak dok guno doh warih waroh rama sekalipun. Wala yatasaalun, tak ade nok tanyo menanyo doh. Ha tu lah, tak ade tanyo menanyo. Takut. Takut di akhirat esok sapa tak ade tanyo menanyo nok yak tu. Ha ni kito keno Covid tak ade tanyo menanyo doh. Ha ni nok yak tu. Ha ni keadaan Tuhe uji Allah Taala. Ni Masitoh Nabi kito. Ha, bau sedak di male dio, Isra dan Mi'raj male tu. Ya. Mako Nabi kito terkeja, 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 terkeja gi pulok. Nabi jupo pulok sekepule manusio. Pule gapo ni Nabi tengok ni? Ha, Nabi tengoknyo, gambare yang kenenyo gapo namo? Ore yang sede make daging metoh dan busuk. Padahal di sisi mereko ado daging yang baik, bersih dan sudoh dimasok. Nabi tengok pulok. Yak berderu duk di pade pasi. Duk likung kawoh, duo butir kawoh. Kawoh ning ado daging penuh. Daging setoko, setoko sesai tapok tange. Daging setoko, setoko, setoko duk dale kawoh. Hok sekawoh tu duk gelegok gelok, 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 api duk bawoh kawoh. Duk gelegok masok molek. Lokoh doh. Kalu hok di tule tu lokoh belako pohu doh. Tapi tak dok ore make mano masok. Tak นิยม mano. Gi duk hurung hok betoh di atah tanoh. Kawoh di atah tanoh so tu penuh ngan isi. Ha, daging penuh. Kuoh dio tu biru doh. Hija doh air busuk. Lalak biru, lalak hija tu. Ha, kalu lo ni lagu tu. Tapi lah tak napok kawoh-kawoh pakat likung. Pakat duk gonggong daging busuk, daging betoh. Nabi beraso pelek, "Ya Jibril, aku pelek weh. Keno hok masok ado tak make, date duk kacau hok busuk." Kalu lo ni gak, puok อีสาน bagali. Oh, beriuk busuk ni puok ni ni. Ha, gitu kali. Ha, suko make lagu tu. Sehinggo Nabi tak reti nok baco gambare tu. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apo tu? Apo Jibril Tuhe gambar kepado kito male ni ni?" Jibril pun royak, "Tulah Muhammad, umat mung lagi ake date. Umat mung manusio lagi ake date, nok royak tu Muhammad, keadae mace ni lah." "Lagu mano ya Jibril? Umatku lagi ake date." Isteri hok soh nikoh doh, tak suko nok tidur denge isteri dio. Gi duk cari hok tak soh nikoh. Suko cari tino bilik pelacur, โสเภณี, karaoke. Ni nok royak kato lo ni. Banyok ore gi duk cari hok ni. Ha, ni nok royak kato. Bini hok duk ado di rumoh halal. Tak tidur, tak tidur. Duk gi main tu, duk cari daging busuk. Pah daging busuk ni gak setoko berapo ore duk gonggong. Ke dio tu gonggong. Dio tu kato, "Ku buat aku gatik eh. Ambik nok pulok, aku puah doh. Hang mu gonggong pulok." Lepah mu gonggong, dio tu gonggong pulok. Allah, sehari-sehari duo tigo ore duk gonggong. Ha, ni royak tino bilik lagu tu doh lah. Pagi tadi tidur nge jate tu. Goyok ore nok berjua cari duit je dapat. Tidok. Ha, tu nok royak. Tengok Tuhe gambar denge rupo daging. Tuhe gambar ko Nabi kito rupo daging. Busuk, cema, tapi ore rama, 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 rama. Pah tengok hari ni. Neh, hok ko Pattaya, ko Phuket, Patong tak nok kecek doh. Hok tepak kawase kito ni. Kawase Melayu Isle ni eh. Allahu Akbar. Nok royak tu. Rama, rama, rama. Kito tak tahu ya hari ni. Lo ni timbul resort pulok. Resort tu sare menate tu. Resort-resort ni sare menate tu. Ha, hotel ni, โรงแรม ni, ore tak นิยม mano lo ni. Tak sedak di resort. Resort je tepi-tepi hute je. Tidur bele-bele bunyi katok. Ngau, ngau. Kuang, kuang. Tu nok royak tu. Jadi gapo? Ha, jadi บรรยากาศ. Jadi ธรรมชาติ. Ha, demo kato deh. Ha, semulo jadi demo kato. Suko lagu tu suasano comel dio tu. Ha, apo, tabi'i, semulo jadi. Ha, lagu ni lo ni nok royak tu. Bawok tino kok mano, gendong tino mari gak tak ado kiro doh. Ha, ni resort. Deh, resort, resort hok kito tidur tu nok royak tu. Jare ore bawok bini di rumoh hok tidur situ, mari buat apo lah hute. Ha, tu. Wak gi menate tu lah. Ha, wak gi budok mung, wak gi budok aku tak ado apo. Bule depe ni tigo ore, bule ni tigo ore. Cari yak muta nok royak tu. Ha, ni royak. Golok tak nok kecek doh. Ore tahu belako doh. Ni sekat Covid ni yo basi habih tino bilik. Tidok. Ha, hawo Covid ni, Covid-19 ni rohmat besar jugo. Ha, jadi basi habih kok golok tu. Ha, tak ado pi duk perangak lagi lah. Ha, tidok ko Allah. Hok jemere mari lek sano sajo tu banyok mano. Demo kato kalu lah hari Khamih lek pete. Hari Khamih sebeloh balik pete lepah asar, rama. Puok kutik mename, mutu mename tu kayo. Ha, kayo dah ata puok ni. Naik jemere masuk ni, geta. Wak keno tino pado kecek Melayu, bang, bang, tidur bang, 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 tidur bang. Ha, tino Chiang Mai ni panda kecek Melayu nok royak tu. Geno tu, tando kato ore Melayu ni banyok guno dio. Ha, tu nok royak. Tu sepeseng hok lagu tu. Ado jugo baso kayo-kayo ni. Geno, panggil borong tahun ni. Pakai pero budok ni baya bule-bule, beli rumoh pulok bui. Ado jugo lagu tu. Tidok? Beli rumoh siak doh. Sejuto ko, juto lebih-lebih ko, rumoh siak belako doh. Tok tino situ. Ha, pah yo duk ule mari. Tekoh yo ule mari tu tok leh hidung ore lain, dio lah. Pah tekoh yo tingga kelik, ikut mung lah. Nok royak ado jugo hok mace tu, panggil pero budok, beli budok. Allahu Akbar. Ha ni nok royak kato ni, nok royak kato. Sapo dio ni? Ha ni hok Jibril dio royak nge Nabi kito ni. Umat mung lagi ake date Muhammad. Ye suko make daging metoh busuk. Pakat duk gonggong lah, gonggong, gonggong. Habih golok dio kato kalu lorong babi tu gak takdok kecek lah. ไส้หมู. Tanyolah ore golok tahu doh, lorong babi. Pelito ceroh menere. Lebih pado งานประจำปี lagi. Nate puok tu sajo. Jange duk gi gok tu lah weh, telucuk habih piyoh-piyoh. Ha, gi gok tu ayan lah, nok royak tu. Dio kato Tok Haji lalu gok tu sore, tengok habih. Mato jak berjelih lah dio kato. Salah gok tu tok. Ha, tu nok royak tu, tu golok tu. Ha, tok tahu lah kok Bukik nu, kok mano, kok mano nu. Nok royak tu, nok royak tu. Hok napok kato tepak ore Melayu kito duk guno. Tepak ore Melayu duk รับใช้, masalah โสเภณี. Ni hok gambare hok Nabi tunjuk doh. Hok Tuhe tunjuk ke Nabi kito male Isra Mi'raj. Ha ni nok royak. Kito duk kapung tok tahu bendo lagu ni mo. Ha, tok ado. Ha, tu. Tapi lo ni takdok, dio kato takdok, takdok. Habih kering kato. Ha, tu nok royak tu ramai bendo perzinae ni banyok sekali. Banyok, banyok, banyok. Ha, tu. Ha ni nok royak tu. Mako Nabi kito berjale, berjale, berjale gi pulok. Nabi jupo lah pulok segulunge manusio sakni tu duk herek. Duk herek rating-rating kayu. Duk herek kayu dan rating-rating berduri. Ha, merintangi jale hinggo menyusoh ore ramai untuk menggunoke jale itu. Nabi duk jale tengok ado pulok sekepulunge manusio. Duk ambik rebo-rebo duri-duri duk rebak jale. Ni Nabi tok reti jugo. Jale molek doh ore duk jale. Piah, piah, piah jale sedak. Date dio ambik herek rebo mari. Ambik duri-duri mari tok di jale. Wi jadi ko sepik, ko sepik, ko sepik. Jadi ore nok jale keno tuju tu, tuju kok ni. Tok leh jale sedak lah. Nabi tok reti apo ni. Ha, tengok. Gapo ni? Ha, Nabi tok reti nok baco, tok reti gambare. Tu Nabi tanyo, "Ya Jibril. Ya Jibril, apo gambare ni ya Jibril?" Ha, ore ye katuk jale ni, tok suko nok wi ore berjale sene. Nok menyusohke perjalane ore. Nok wi susoh ore nok guno jale tu jadi susoh lah. Nabi tanyo gitu. Jibril kato, "Tulah Muhammad. Tuhe nok tunjuk ke mung bahawasonyo adolah, ha, segelitir manusio umat mung lagi ake date. Tok suko tengok ore sene. Tok suko tengok kemajue yang ado pado ore lain." Ha, sebab apo tu? Deki, deki. Ore tok leh tengok ore sene. Tidok. Yo nok wi dio yo sene tu, ore lain wi duk susoh itu. Abang ibu conyo mano? Deki, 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 deki. Ha ni. Ha, yo tengok ore tu sene mulo nok khenak lu. Mulo nok khenak lah, nok wi ore susoh lah. Dio tu buko keda molek-molek. Laku dio motor keda dio tu lah. Oh, male gak, lepah Isyo tu gak. Demo kato tok cukup kisik. Ore sudoh maye Isyo hok sejik tu pun mari. Hok beloh lek nu pun mari. Hok bucu lek nu วัยรุ่น mari. Oloh, demo kato. Hok bahagie male sajo ni buleh puluh-puluh ribu. Tok kiro hok lepah Asa. Oh, jadi kedai. Ha, mulo lalu. Ha, deki dio cari anok kerok. Tambak-tambak anok kerok tepi paga dio tu. Ha, dio kato gano? Tok napok bejua. Tok bejua kok mano, kito buko yak pagi lagi doh. Katuk keda pulok doh. Ha, ni ore tok suko tengok ore sene, tidok? Ado ke dok umoh kito, masyarakat kito? Belana-lana, nok royak tu. Ore tok suko tengok. Yo buak lagu tu, yo buak lagu ni, tuduh fitnoh lagu tu, tuduh fitnoh lagu ni, mace-mace. Tidok? ใส่ร้าย. Tidok? Jange, jange, jange. Ha ni nok royak tu gambare serumo ni untuk nok sempurnoke kito jadi ore Isle yang mukmin. Walaupun kito semaye, tapi kalu ado bendo lagu ni tok sempurno lagi semaye mu. Tidok? Tok sempurno lagi. Ha, mu semaye doh, tapi duk main tino bilik. Sempurno? Dok sempurno lagi. Ha ni gambare ni untuk nok sempurnoke sore Isle yang terimo semaye daripado langit, nok royak tu. Itulah nok royak gambare ni sebagai nok เสริม, sebagai nok buak, nok bui tambohe kepado ore Isle, pado ore yang beriman. Bahawasonyo buke semaye satu yang masuk syurgo. Hok lain keno cuci, keno cuci, keno cuci, keno cuci. Ha ni nok royak kato. Allahu Rabbi, besa deh. Ha ni nok royak. Ni hok kito napok sepitah lalu yo. Ulamo yang bijok-bijok dio istinbat mari banyok. Bacolah kitab-kitab alim ulamo dio tubik, Allahu Akbar, Masya Allah. Panje perbahase mereko. Ha, tu nok royak tu. Mako Nabi kito terja, terja, terja gi pulok. Nabi kito beradu di satu tepak pulok. Jibril kato, "Beradu Muhammad, beradu, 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 beradu Muhammad." Nabi kito pun beradulah. "Turun Muhammad, turun, turun." Nabi kito turun, semaye duo rekaat Muhammad. Semaye pulok duo rekaat, Allahu Akbar. Semaye sebagai takzim. Semaye sebagai tahiyah untuk nok membesake tepak tu. Ha, tu. Mako Nabi tu sudoh semaye naik, bawok selalu doh, takdok main-main dok. Ha, takdok main-main dok. Lalu tulah. Ha, lalu tulah Nabi kito tanyo, "Ya Jibril, mu suruh ku semaye saat ni tepak gapo Jibril? Mano tu Jibril situ tu? Bakpo mu suruh ku semaye Jibril?" Nabi tanyo, yo tok reti. Sebab tu Jibril ni tok guru Nabi kito. Nabi kito dio berguru dengan Jibril alaihissalam. Kan dio duk wak turun wahyu 30 juh Qure. 30 juh Qure ni Jibril duk wak turun ke Nabi kito, mari dio baco. Mari aja baco wi betul lagi. Mari royak hukum hake lagi. Sabab tu Jibril ni tok guru Nabi kito. Ha ni nok royak tu. Neh. Ha, selain daripado Allah, ialah Jibril alaihissalam panggil perantara di antaro Nabi kito dengan Allah. Ha ni nok royak Nabi kito. Dio tanyo. Dio tok reti dio tanyo Jibril. Tok reti dio tanyo Jibril. Dio tok derhako tok guru. Ha, dio tok derhako samo sekali, tengok Nabi kito. Dio tok dulu daripado Jibril. Ha, tu dio tanyo, "Ya Jibril, apo tu?" Jibril pun royaklah. Jibril dio royaklah. "Tu Muhammad, aku suruh mu semaye saat ni Muhammad di tepak tu, di Madyan. Ha, di tepak satu namonyo Madyan. Satu kawase di Mesir tu. Ha, sebeloh balik Mesir tu. Di Tursina." Yang mano Jibril kato situlah tepak Nabi Musa alaihissalam munajat dengan Allah Taala. Situ tepak Nabi Musa munajat. Tepak Nabi Musa kecek dengan Allah Taala samo sore. Ha, tu. Buke Tuhe duk situ lah, buke Tuhe duk situ tu. Bah ore kato duk atah arah tu, anu mano turun kok mano pulok. Ha, neh. Ha, tu nok royak tu. Buke Tuhe duk situ, tapi Tuhe kecek ketiko Nabi Musa duk situ. Wa kallamallahu Musa taklima. Tu dale Qure duk ceritonyo. Ha, wa kallamallahu Musa. Bercakaplah oleh Allah Taala akan Nabi Musa. Nok Tuhe kito kecek ngan Nabi Musa. Taklima, sebagai berkecek. Ha, Nabi Musa mitok nok tengok Allah. Lepah dio kecek dengan Tuhe, dio kato, "Ya Allah, ku nok tengok mung, ya Allah." Nah, dale Qure dio royak tu. Nabi Musa nok tengok Tuhe. Nggo kecek-kecek doh nok tengok lah bek mano Tuhe ni. Tuhe kato, "Hei Musa, kalu nok tengok aku, ha, mu tengoklah kepado bukik tu. Unzur ilal jabal, ila hadzal jabal. Mu tengoklah pado bukik tu. Inistaqarra, jiko bukik tu tetap molek, mu buleh tengok aku." Tapi Musa tengok ke bukik tu start. Bum. Pecoh bukik lebih ado baung lagi. Selok Nabi Musa alaihissalam. Ledo-ledo tu tok sedo, ya Allah, aku tok sedo, ya Allah, aku tok sedo, tok sedo, tok sedo. Tuhe tok leh tengok sining, Tuhe tengok di akhirat esok. Kito nanti tengok Tuhe di syurgo esok, ya. Ha, atah dunio Tuhe tok wi tengok zat dio. Ha ni keadae nok royak tu Nabi Musa. Ha situlah Jibril suruh Nabi kito semaye. Untuk nok menando kato nok membesar ke tempat tu, tempat Nabi Musa duduk munajat. Tu yo, tak dok gapo kali. Kerano Nabi Musa pun rasul mace mung jugok Muhammad. Duk berdakwah ore jugok, ajok ore masuk Isle jugok. Tu Nabi Musa hok belawe denge Firaun tu lah. Ha, hok Firaun mapuh turut dio tu. Nah, kerano Nabi Musa ni sapo dio duk pero dio, belo dio, ambik dio kecik-kecik. Ambik dio meroh-meroh. Firaun lah pero Nabi Musa. Firaun pero Nabi Musa. Cemung di dale kotok. Yang ibu Nabi Musa peranyuk di Sungai Nil tu. Sungai Nil Mesir tu. Ha, tu nok royak tu. Bawo air pase, air pase jolok naik ke atah sungai. Bilo air surut turun ke mulut kualo. Takdir Allah Taala, Tuhe Maha Kuaso. Kisoh nok jadi panje jo Nabi Musa saat itu. Lekaklah tong tu, tong hok boh mek yo tok tu. Hok muat Nabi Musa boh dale tong, teri molek kotok, kotok, kotok. Supo foam lah ni lah. Foam putih tu. Boh Nabi dale tu gak. Bukuh-bukuh nge kain gak, peranyuk siau, tolok tubik tengoh sungai tu. Duk lelek, lolek, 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 lolek. Air duk bekucoh angin deh. Bo air pase jolok naik. Ya, bilo air tu pase dio jolok naik. Bilo air surut dio turun ke mulut kualo. Dio turun ke mulut kualo. Lagu tulah keadae Nabi Musa dulu. Akhir sekali dio singgoh di kale Firaun. Kerano koto Firaun di Mesir tu, dio rapak sungai. Jupo nge sapo dio? Jupo denge bini Asiah. Ha, Asiah. Asiah tu isteri Firaun, tapi Isle. Tengok nyo pelik Tuhe buat. Ha, tengok Tuhe wi bagi pengajare. Namo Asiah. Asiah, Asiah. Neh, mace cerito ore baco Asiah, Asiah. Ha, tu nok royak tu. Lalu tulah jupo nge Asiah tu. Bini Firaun hok namo Asiah, Isle dio. Turun gi sapa di kale nok mandi ko nok wak apo tok tahulah. Napok kotok duk lekak duk nyuk, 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 nyuk tepi kale. Gahik dio, gahik, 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 gahik. Cueh, cueh mari masuk kotok, buko tengok lah budok. Suko tengok. Tapi ketiko tu Tok Nujung Firaun royak doh. Kalu ado budok di celoh-celoh ning, ialah budok ning lah nok berjatuh kerajae mung, hi Firaun. Dio menujung doh denge tok nujung dio. Tok nujung dio royak doh. Kato ado ore lagi ake date nok menjatuhke kerajae mung, hi Firaun. Situ Firaun takut sangat tu. Hinggo Asiah ni nok royak kato nok pero Firaun ni gayo Firaun. Nok pero Musa sat ni ni gayo Firaun tok laki dio. Tidok tok laki nok bunuh. Firaun napok budok jate haluh-haluh, ciang paka tike, apo rah dah. Anok jate hok kecik-kecik ketiko tu. Kan tok nujung dio kato, nok lahinyo sore budok, budok ni lah ake jatuh kerajae, ปฏิวัติ kerajae mu. Takut lah dio. Tapi mek Nabi Musa sat ni tok berani nok pero. Mek Nabi Musa tok berani nok pero Musa. Ha, kerano takut jupo nge askar Firaun. Duk cari sokmo budok jate mano hok baru beranok, dio nok bunuh, bunuh babi. Tu yo baik yo hanyut nge, yo peranyut ke sungai. Seroh pado Tuhe nok royak tu. Kok dio dah nok make di boyo ko make di yu ko ikut dah. Pado Firaun bunuh, baik ku bunuh sendiri. Tu dio peranyut Nabi Musa tu. Tu nok royak kato. Ha, tu. Lalu tulah Nabi kito tubik situ terkeja, terkeja, terkeja gi pulok. Nabi jupo pulok di tengoh jale. Ha, keadae Nabi duk bertunge tu ni. Ore duk berening di dale Sungai Daroh sambil menele batu nerako. Ha, tu. Yang dicapok kepado mereko. Napok pulok ore duk berening dale Sungai Daroh. Bau, bau, bau duk berening. Ha, ado belako lah hanyut labu, ado berening depo, ha, ado duk kiok. Bo letih masuk ngangoh. Ore atah nu, prau, pekong dale mulut masuk batu, klok. Ha, lagu tu lah. Ish, apo ni? Air tu sungai. Apo air tu daroh? Air sungai tu meroh nyalo daroh, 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 daroh. Ih, pelik, pelik, pelik. Ha, Nabi tengok pelik, pelik, pelik. Duk berene dale sungai, air tu daroh. Tujung kelum tu daroh. Sungai. Boh berene yo letih lah weh. Letih mulut duk tengangoh. Ore atah tebing tu pekong batu siap, klop. Masuk dale mulut lah. Ha, pelik, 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 pelik. Nabi tanyo, "Ya Jibril, apolah ya Jibril? Gambare mace tu gapo namo Tuhe nok tunjuk tu ya Jibril?" Jibril kato, "Tulah Muhammad, Tuhe nok royak ke mung. Ore duk mandi dale daroh cema lagu tu mo tu. Pah tu duk make batu api nerako, ore pekong, ore capok dio masuk ke dale mulut. Nok royak kato umat mung lagi ake date ya Jibril, adolah ore suko make rebo." Tidok. Ore make rebo, make rebo, make rebo. Hari ni pun banyok nok royak tu buku rebo ni gak banyok-banyok. Kito napok ore loni sene wak rumoh besa. Deh, ore loni banyok duit pitih, tapi banyok ore main rebo banyok. Hok napok sekali ore teku duit ธนาคาร. Hok baya, baya lebih. Baya lebih. Ha, nok wak rumoh, rumoh besa sungguh. Rumoh wak 3 juto. Tapi wak 3 juto tu ku duit ธนาคาร. Ha, kerano tok laki pun ข้าราชการ. Bini ข้าราชการ. Ku sekelami ni buleh 3 juto lebih. อนุมัติแล้ว wak rumoh. Ku 3 juto, baya 3 juto setengoh. Rebo, 500,000 tu rebo. Kito duk kijo denge rebo. Ataupun, wi ore berute, kito duit banyok, wi demo berute. Berute kito 100,000, baya 110,000. Misal kito kato, hok 10,000 tu make rebo kito, ranggoh rebo. Banyok, banyok, banyok nok royak tu. Hari ni nok royak tu banyok lagu tu. Ado tu ado ore hok worok-worok dio tok ambik. Kalu dio ambik pun, ambik secaro tok rebo. Dio berute hok warih dio ke. Pah tu dio asuran nak bule, nak bule. Tapi takdok baya lebih dok. Ha, hok tu takdok rebo. Ataupun secaro ธนาคาร Isle duk buak. Neh, hok tu panggil takdok rebo lagu tu. Lagu mano weh? Kito nok wak gapo? Kalu kito teku duit nok wak rumoh, mano pleng nok wak rumoh, tubik banyok mano? Ha, dio tengok pleng gapo siap belako, tanyo นายช่าง nok habih berapo weh? Habih 3 juto. Baik. Dio gi buak kito, dio tok wi duit kito. Dio panggil นายช่าง mari gi buak, ช่างภาษี, ช่างบะซี, ช่าง ko tu siap doh. Dio gi tengok samo, dio gi tengok, dio gi tengok, tengok. Ha, tidok mengikut pleng hok kito nok. Sudoh siap belako doh, rumoh siap nge cak nge apo siap doh. Habihlah kito 3 juto hok kito nok ni tu. Yo wi nyo tu. Wak duit nyo tu. Sudoh siap belako doh. Ambik anok koci, yo panggil kito. Tidok ke yo gi ke rumoh kito, tidok ke yo mari di ofis dio. Ha, rumoh siap doh. Ni gamba dale โทรศัพท์ kito tengok doh. Kito pun gi tengok siap belako doh, gi pesak tengok doh. Jame gapo naik tahu rumoh siap belako doh. สมบูรณ์ doh. Dio pun jua lah. Dio jua rumoh tu. Ambo jua rumoh pok cik 3 juto setengoh. Denge asuran bule-bule. Takdok gapo, takdok rebo. Kito pun bayalah 10,000 sebule ko tu. Sapa 3 juto setengoh. Kerano yo jua rumoh dio. Yo jua hok dio, sudoh doh. Yo nok jua 4 juto ikut dio. Ha, tu. Jadi yo buleh labo kito tu. Dio wak habih 3 juto, yo jua 3 juto setengoh. Tapi yo jua tu hok dio buak. Hok ni dok, kito ambik duit ธนาคาร 3 juto, kito gi buak บริหาร buak, buak, baso baya 3 juto setengoh. Tu tok leh tu. Ha ni caro nok royak tu nok wi jadi takdok rebo, mace-mace. Ha ni keno beringak hari ni nok royak tu banyok. Neh. Ha ni keadae nok royak tu. Ha, kito keno beringak buku rebo, buku gapo ni. Nok make, nok gapo tengok hari ni. Apotoh lagi hok tok rebo, hok hare langsung tok nok kecek lah. Make bendo hare nok royak tu. Ha, keno ingak molek kito deh. Ha, nok suak, satu-satu suak make ni keno pesak molek, pesak molek, pesak molek. Ha, tu. Habih itulah. Borok pun tok arok doh weh. Ha, neh. Ha, nok gi telube pulok sat lagi ni. Ha, neh. Pah tu, ambo ni ado sapu sikik weh, ore mitok tulung. Nok buak bala. Bala pondok. Wak masjid pondok, wak masjid lah. Anok Tok Guru Muloh Tok Di. Nok wak di Mayo. Di Kok Che. Ha, tu, nok mintok bagi puok kito lah deh. Ha, sekeping sore, sekeping sore ikut lah. Buke hari ni dok. Ha, buke hari ni, tak dok nok hari ni ni. Ha, tu deh. Ha, jange gaduh. Kalu demo buleh kutip, kutip ko rumoh-rumoh demo tu. Yo ni 5 kok, yo ni 2 kok, yo ni 10 kok, ikut dio nok wi lah. Usaho wi banyok. Kerano ni jariah jugo, ni masuk dale jariah ni. Ha, tu insya-Allah Taala deh, insya-Allah Taala. Ha, jange takut deh. Ambik lah, bubuh lah sekadar, tak dok gapo. Jange itu. Jange wi jadi raso serabut denge bendo ni, insya-Allah wak jariah. Hok kito pun dok tahu belako doh. Ha, tu insya-Allah. Bagi kaum ibu atik weh. Tu. Ha, sapo dio ado soale gapo nok tanyo? Tak dok gaduh, tak dok gaduh deh. Ha, sapu ni tak dok gaduh. Ha, minggu depe ko minggu so lagi ko ikut tak dok gapo. Ha, tu insya-Allah deh. Ha. Napok-napok tu gitulah tu. Neh, masalah suwok ni deh. Suwok ni napok masuk dale doh tok itu. Ha, dale napok tu. Lebih hik doh. Ha, ni satu masalah jugok ni, wo ni. Sebenarnyo majlis lah. Kijo ni kijo Majlis Ugamo Islam Wilayah Narathiwat. Ha, keno kecek lah. Neh, puok kito pakak kecek atau pakak wi sapa ke majlis, wi majlis tu isytihar. Ataupun majlis tu gi jupo denge นายแพทย์, denge สาธารณสุข. Ha, kato ore Isle ni, bule-bule poso ni, suwok ni masalah. Ataupun ado hukum kato darurat memberi maaf. Ha, tak apo pulok. Tapi dio keno caro kepado anok rakyat. Majlis tu keno caro pado anok rakyat, gi cari hukum lagu mano. Kito duk loning ni masalah duk dale darurat ko geno. Kalu darurat ni ke mano kato tak apo ko geno, dimaaf ko geno ni, suwok ni. Ha, dio keno kecek lah bendo ni. Kerano kijo dio nok yak tu. Lepah tu bilo dio tahu hukum doh, dio keno gi periksa denge สาธารณสุข. Kerano kijo demo ni kesihate. Keno gi tengok, apo, keno gi jupo denge kesihate, gi bice. Lagu mano kesihate nok buat pado anok rakyat ore Isle di bule Ramadan. Ha, bilo suwok ni. Pah keno tahu hukum pulok. Masuk hukum loni tu dale darurat ko? Ha, dale kecemase ko hari ni? Ataupun tak dok doh, tak dok kecemase, tak dok kampin apo doh hari ni. Jadi biaso doh. Ha, tu dio keno cari hukum, keno แถลง, keno isytihar. Keno bui isytihar kepado anok rakyat semuo dale wilayah Narathiwat. Barulah kito pakak tahu belako. Majlis lah sebenarnyo. Ha, ambo buleh royak sekadar tu je lah. Ha, kalu tengok nge zohir hari ni gak suwok ni masuk dale, tok ke? Dio cucuh dale, cuk masuk dale ni. Ha, tu kalu biaso lah kato hari biaso tak leh doh. Kalu tengok gitu, mace kito serok air. Serok kada keno itu tak apo. Bule Ramadan kito ambik air semaye, kalu nok ikut hok sunat-sunat sebagaimano kito nok wak serupo nge serok air hidung mazhab Hanafi buat tu, jange melampau. Kito tok se wi melampau, tok se wi telajok, tok se wi รุนแรง, keno serok sikit-sikit je. Serok itu pun, tubik. Kalu serok masuk tu, cuk, dio masuk dale doh. Hok tu nok membawa kepado batal poso kito. Ha, hok tu kito keno mitok pado majlis lah. Ha, penerange daripado majlis kepado rakyat semuo. Biar dio แถลง, biar dio tu bui isytihar denge caro luah-luah se. Neh, majlis Tani, majlis Jala, majlis Setu, tepak ado majlis kawase kito, tak dok doh. Kerano majlis ni pok kito. Majlis ni tepak kito bergatung, tak dok doh. Kito duk dale wilayah ni Majlis Ugamo Isle je. Apo panggil sebagai pok kito. Nok cera pun gi situ, nok menikoh pun gi situ, masalah pesako pun gi situ, semuo tepak pengadue. Ha, tepak penyelesaie, tepak terimo hukum, tepak kito tak dok doh. Ha, ni nok royak tu, di segi ugamo, Majlis Ugamo Isle lah. Kito berharap kato Majlis Ugamo Isle ambik kijo bersamo denge anok rakyat Isle semuo satu wilayah. Neh, ha tu insya-Allah Taala lah. Ha, harapnyo begitu deh majlis kito ni, majlis ugamo Isle ni. Ha, harap gitulah, kerano nok belo umat dio. Ha, anok rakyat dio semuo, insya-Allah Taala ake jadi kebaike, insya-Allah. Sapo dio tanyo apo lagi? Takdok deh. Ha, takdok, kito beradu setakat ni lah dulu. Ha, setakat ni hari ni dulu, insya-Allah Taala kito ake sambung minggu depe pulok. Gambare ni sekali lagi habih doh puaso. Dio 18 semuo. Dale kitab ni, dale risalah kecik ni. Ambo duk baco, ambo duk rujuk ke ni, secaro, apo panggil, secaro ringkas, secaro serup. Hok Majlis Ugamo Isle wilayah Kelate. Adat istiadat Melayu Kelate ni. Ha, ambo ambik wak rujuk. Hok Arab pun banyok ambo beli. Ha, kitab Arab pun ado. Ambo wak rujuk ke, ha, tengok hadis-hadis Nabi berkenae denge pilih-pilih. Ha, tu nok royak kato, ha, kitab Isra wa Mi'raj. Ha, hok bahaso Arab. Neh, banyok buoh, banyok buoh. Hok kitab Jawi Syekh Daud pun ado, Kifayatul Muhtaj. Tapi ambo, ha, tengok sepitah lalu, ambo bawo hok ni lah. Hok ni rekah, hok lain ambo rujuk, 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 tengok, tengok, tengok tu lah. Ha, tu lebih kure. Mako setakat ni hari ni, أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.